tout. En tout cas, Anissa, bien sûr, ad truḥeḍ di tuɣac-im, bien sûr, ad k-ḥemmel Ben Ḥanafi. Ḥanafi? Tuɣac Anissa ad k-ḥemmel. Parce que aṭas n Ḥanafi yexdem, yeɛni, il m'a corrigé les chansons. Nekk ur ssineɣ ara mliḥ taqbaylit, ad d-iniɣ kan ṣṣeḥ. Alors, ma s-iniɣ sɛiɣ akka taɣect, ad s-iniɣ ḥekreɣ mliḥ Ḥanafi, telha. Dɣa, yiwwas yella-yi-d, kemmini tura kul ass nettkurriji, nxeddem kurrij. Nniɣ-as, wellah ḥeqq Rebbi, Ḥanafi, lukan yettkurriji, dɣa taɣect-agi, ad ak-akreɣ. Direct. Direct. Ṣaḥit, ṣaḥit. Mais anta i iḥemmel di tuɣac-im, Anissa? Wallah, waqila taqcict ibedden ṭṭaq, neɣ ma kteɣ d ayen iɛeddan. Amek kan ayen iɛeddan? Anta i iḥemmel lḥal? Waqila. Amek kan, ur cfiɣ ara wac-nni, ttuɣ-tt. Ma kteɣ d ayen iɛeddan, amek kan? Ah, tebɣiḍ ad thenniḍ, ala, mačči. Faqat, faqat. Kan akka, on va l'improviser. C'est vrai que on va l'improviser.